إلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita melanjutkan pengajian kita, tafsir masih surah Al-Baqarah, tapi ayat 72. Dua kali malam Sabtu yang lewat kita libur lah. Ulun malam Sabtu pertama itu ada undangan wali kota, nah, ngalih jua lah ditinggalkan, nah, undangan wali kota. Itu, lalu malam Sabtu yang kedua yang tadi, itu lagi mendadak, nah, ipar ulun mahaul. Nah, dua malam Sabtu, jadi minta maaf karena itu, apa ngarannya, kada bapadah nang misalnya seminggu dahulu, kenapa, atau sebulan dahulu, misalnya kan kada bapadah. Nah, kaya undangan wali kota itu juga, nah, mendadak jua. Jadi karena undangan itu mendadak, nah, jadi kada sampat bapadah kawan di masjid. Jadi mahadiri di situ. Nah, kemudian yang malam Sabtu tadi mahaul tu, itu malam Jumat, ini bapadah malam Jumat lah, bapadahnya, bapadah mahaul malam Jumat, dilaksanakan malam Sabtu. Nah, cuma kada kawa jua bapadah. Tidak, belum dia. Nah, dasar aja buhan jamaah saya. Nah, kaya itulah kan namanya kita ini, ya, hidup di masyarakat, ya Allah. Kita harus mengabulkan, memenuhi undangan masyarakat. Nah, selama kawa, nah, selama kawa, nah, munnya kada kawa, nah, baik, kita lanjutkan pembahasan kita, ayat 72. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Artinya, dan ingatlah, ya Allah, dan ingatlah ketika kamu membunuh seorang manusia, lalu kamu saling tuduh-menuduh tentang itu, dan Allah hendak menyingkapkan apa yang selama ini kamu sembunyikan. Nah, ayat 72 ini, Bapak dan Ibu, berhubungan lawan ayat 71 semalam. Nah, yang tentang Bani Israel membunuh keluarganya jua. Nah, membunuh keluarganya, keluarganya seorang dibunuh karena handak dapat harta, nah, harta warisan dibunuhnya. Nah, ini mereka membunuh seorang manusia, lalu kamu saling tuduh-menuduh tentang itu. Oh, orangnya kesalahan ikam, nih, ikam nih yang membunuh nih, ya, sikung kada ikam. Nah, lalu Allah akan menyingkapkan, disingkap Allah, dibuka Allah apa yang selama ini kamu sembunyikan. Disembunyikannya kan kada mengaku, padahal nang menuduh itu nang membunuh. Kalau bahasa kita, bahasa Banjar ini maling bakuciak maling. Nah, maling bakuciak maling. Maling ya, padahal inya malingnya. Nah, urang mah kamu menyasar. Nah, malingnya ada. Nah, bukan apa lupa. Nah, dalam rangka menemukan siapa pembunuh orang tua kaya yang sebenarnya. Siapa pembunuh orang tua kaya yang sebenarnya? Yang mereka pertengkarkan. Dan ingatlah jugalah di samping hal-hal yang lalu, ketika salah seorang atau kelompok di antara kamu membunuh seorang manusia, lalu kamu saling tuduh-menuduh tentang itu, yakni tentang siapa pembunuhnya, saling tuduhan, dan yakni padahal Allah hendak ini kamu sembunyikan. Kada mengaku membunuh, jadi disembunyikannya kan itu. Nah, tapi disingkapkan oleh Allah. Nah, sebenarnya kandungan ayat ini merupakan latar belakang dari kisah sapi yang dikemukakan sebelum ayat ini, yaitu ayat 6. Ayat 69 sampai ayat mencari sapi, sapi habang, habang kuning kaya emas. Nah, orang memandangnya senang. Hal itu mungkin disebabkan karena konteks, konteksnya hubungan kelompok ayat-ayat ini adalah gambaran tentang sikap batin dan keculasan orang-orang Yahudi. Jadi orang-orang Yahudi itu batinnya, batin itu hatinya, jiwanya culas. Cuma ada aja pang nang baik. Ya, Yahudi itu kada seberataan pang kada baik. Ada jua nang baik, cuma banyak nang kada baik. Baik Yahudi. Jumat, nah, dibom, ditembaki, matian umat Islam lah. Mana umat Islam ni kada, ya kada hebat lah, kada sugih pada Yahudi itu lah. Itulah kelakuan Yahudi. Dan Yahudi ini tadi datunya itu asalnya itu dibukah ke Amerika. Lalu dari datunya itu menurunkan, nah, tokoh-tokoh lah Yahudi di Amerika. Termasuk menurunkan nang semuaan jadi presiden Amerika itu. Nah, itu adalah dari keturunan Yahudi. Nah, makanya harat dan culas. Wah, coba pian. Yahudi tadi lah, Israel tadi kan membom di Palestina, menembaki di Palestina kepada umat Islam, kepada umat Kristen ada jua, mati jua umat Kristen. Adalah Amerika menuduh Yahudi itu terorisme. Nah, ya lah. Adalah Amerika menuduh Yahudi itu radikalisme. Kadada Amerika menuduh, apalagi menangkap. Lah, apalagi misalnya dihukum bunuh Yahudi, kada ada. Karena tokoh-tokoh di Amerika itu keturunan Yahudi, termasuk presidennya. Nah, itu. Jadi kada kawanya menangkapi apalagi membunuh bubuhan Israel di Palestina itu. Lah, kalau Islam ada bom di hotel dipadahkan teroris, ya kalo. Nah, itu. Tahu lah, kaya apa kah? Nah, sedikit aja, nah, teroris, ya kan? Nah, itu. Tapi Yahudi saban hari di Palestina tuh banyak umat Islam yang mati. Amerika berdiam aja lah. Nah, itu. Itu Yahudi. Nah, dan ya, tokoh-tokoh Amerika tadi itu adalah darah-darah Yahudi atau keturunan juriat Yahudi. Dan itu orang Yahudi ini culas. Nah, culas. Kita nih bapak-bapak dan ibu-ibu kada tahu banar ya kan, karena kita di Banjar nih. Amerika itu salah satu negara yang kada bayar, yang kada bayar lawan PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa. Nah, itu pulang. Jar Amerika, ikam di tanah kami. Nah, itu pulang lah. Kantor PBB tuh, Perserikatan Bangsa-Bangsa itu. Nah, itu lah. Itu di Amerika, di New York itu lah. Nah, itu lalu ya Amerika kada mau bayar. Kalau nang lain semua bayar, tapi bila kada bayar bahaya. Anu, kita dikeluarkan dari PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa. Ya itu, kada kawa kada bayar tuh, modelnya bayar SPP tuh lah. Nah, jaka kita di sekolahan tuh bayar SPP. Nah, jadi culas kalau Amerika tuh kada bayarnya di PBB tuh. Nah, itu culas tuh lah. Nah. Dan inya kan salah satu negara nang mempunyai hak veto. Hak veto itu hak yang bisa membatalakan. Nah, itu hak veto namanya lah. Jadi itu deh, misalnya seluruh negara di dunia ini nah mengutuk Israel. Lalu Amerika berucap, kada aja Amerika. Batal. Nah, itu. Itu hebatnya. Jadi Amerika nih di PBB itu adalah salah satu negara yang punya hak veto. Nah, apalagi kada tahu ulun siapa lagi selain Amerika tuh. Nah, paiyanya Amerika pang lah, itu pang. Itu punya hak veto namanya. Hak membatalakan. Nah, seseorang misalnya dibunuh, ya. Ini karena melakukan apa? Melakukan pembunuhan di mana itu nah. Jadi penjahat perang. Nah, jadi keputusan negara-negara di dunia ini dibunuh. Orang ini harus dibunuh. Jar Amerika kada, kada. Nah, kada jadi. Jadi kada ada gunanya rapat. Rapat di PBB itu kada ada gunanya karena ada hak veto dari Amerika. Nah, itu tadi sekali lagi maaf Bapak dan Ibu, Amerika nih ya tadi lah. Nah, darah Yahudi culas nah sini nih. Dipadahakan nah. Dan keculasan orang-orang Yahudi ya kalo dipadahakan. Jadi ayat-ayat ini adalah gambaran tentang sikap batin dan keculasan orang-orang Yahudi. Jadi oleh Profesor Quraish Shihab, beliau menyebutkan bahwa orang-orang Yahudi itu culas. Nah, itu kan kayak itu. Sedangkan hal tersebut lebih jelas bila kisah sapi dikemukakan terlebih dahulu, ya kalo? Jadi kisah sapi semalam tuh dikemukakan. Imam Al-Biqai, seorang ulama tafsir, dalam tafsirnya beliau menulis bahwa kisah sapi mempunyai dua sisi. Nah, ada dua hal, dua tinjauan dalam rangka menjelaskan dua nikmat ilahi. Pertama adalah nikmat pemaafan atas sikap penundaan pelaksanaan perintah. Maha pemaaf lah. Nah, itu luar biasa. Nah, Allah Maha Pemaaf. Jadi kalau Allah Maha Pemaaf nah dan Maha Kuasa. Allah ini kan Maha Kuasa segalanya, memaafkan kepada hambanya kalau hambanya ini taubat. Nah, jadi kalau kita nih kada mau memaafkan sesama kita, wah itu uyuh banar kita lah. Kita ini berkuasa kada, timbul kada mau memaafkan. Nah, jadi jangan sampai kita nih kada mau memaafkan, jangan sampai. Jadi kalau ada orang bersalah, inya minta maaf, kita maafkan. Soal hatinya culas kada culas itu lain urusan kita. Itu serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya inya culas, kisahnya aja minta maaf, biar itu, tidak apa-apa lah. Yang penting apabila orang tuh minta maaf, kita maafkan. Nah, itu lah. Cuma kita ini kadang-kadang kayak di sinetron aja, di drama tuh nah, di film. Di film tuh lo jar nang bersalah, minta maaflah saya aja. Jadi jar nang dimintai maaf nih berucap, sebelum kamu minta maaf sudah saya maafkan. Nah, tapi itu di film lah. Nah, dalam kehidupan nih pang, kawa kada kayak itu? Banyak yang kada kawa. Banyak kada kawa. Makanya tuh nah, permusuhan hidup di dunia ini, persaingan hidup di dunia ini ngalih banar, kada kawa hilang gitu lah, kada kawa hilang gitu. Karena ada penyakit dendam tadi. Nah, tuh berat Bapak dan Ibu lah. Nah, itu diwarisakan itu dalam kelompok atau keturunan atau golongan Yahudi tadi. Dendam, kada baampihan. Bakas bakalahi, bakas bahual lah, udah. Mbah itu mati salah satunya. Nang hidup nih kada mau datang. Nah, ya lo, kada mau datang melawat, melayat. Kada mau. Nah, kenapa? Itu jarnya memusuhi unda dahulu aja. Nah, ya kan berarti kita kada kawa menghilangakan dendam. Berarti kita belum memaafkan. Nah, itu. Seharusnya kita sudah bersedia memaafkan. Hal jahatnya tetap Nabi memaafkan. Nah, itulah. Itu luar biasa Nabi itu. Jar Abu Jahal. Jar Abu Jahal nih. Muhammad, suruh pang batu tu nah bajalan dari situ ke situ. Sampai di situ kena batu tu suruh membaca syahadat. Coba. Lah, tabila batu tu mau membaca syahadat, aku masuk Islam, jar Abu Jahal. Nabi ini manusia biasa kaya kita jua. Kada ada bisi kesaktian apa-apa Nabi tu lah. Nabi tu hanya bedanya Nabi tu dapat wahyu dari Allah. Nabi ini nah dapat wahyu ayat Al-Quran dari Allah, dibimbing oleh Allah, dijaga oleh Allah, itu aja. Nabi kada ada kesaktian apa-apa. Handak menolak sudah Nabi. Tapi Jibril membisiki. Malaikat Jibril membisiki. Jar Jibril, Muhammad, kabulakan, penuhi kahandak Abu Jahal. Kena kita buktiakan kaya apa inya janjinya masuk Islam. Kaya apa jar Nabi Muhammad? Aku menyuruh batu bejalan. Gampang, jar Jibril. Ikam Muhammad ai baucap, kena aku menunjulnya. Ya, kan itu kan. Kada melihat jua Abu Jahal tu kan, kada melihat inya. Ya, nah, itu. Jar anu, ujar Nabi, "Eh, batu, bejalan." Bejalan batu. Oh. Sampai situ, "Stop," jar Nabi. Stop batu. Jar Nabi, "Baca syahadat." Lalu batu tadi membaca, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, jar Nabi, "Sudah, kukabulakan." Apa jar Abu Jahal menjawab, "Haza sihrum mubin." Ini sihir belaka. Nah, dipadahakannya sihir oleh Abu Jahal. Kada jadi Abu Jahal masuk Islam. Sarikkah Nabi? Bapak dan Ibu, sariklah Nabi? Kada. Hah? Kada sarik. Cobalah. Luar biasa. Mbah itu Abu Jahal pura-pura garing. Abu Jahal nih pura-pura garing. Babaring di atas ranjang, ranjangnya diandak di halaman rumah. Di muka ranjang Abu Jahal tu digali lubang, ditutupi lawan plastik samar-samar. Jadi kena Abu Jahal ni menyuruh anak buahnya, anak buah Abu Jahal disuruh mahadap Nabi Muhammad. Padahakan Abu Jahal garing, elangi. Nah, doakan, tabila Abu Jahal sehat, sembuh, maka Abu Jahal berjanji masuk Islam. Nah, datang anak buah Abu Jahal nih kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Eh Muhammad, ya, tuh bos kami garing. Tuh garing sidin ada aja di halaman rumah, elangi. Kalau kawa ikam menyembuhkan sidin, masuk Islam sidin." Nah. Ayo ai. Nabi ini mendengar bos ini kan, bos Abu Jahal ini masuk Islam, kena handak Nabi itu selangkah aja lagi tecelobok, gugur, jatuh ke lubang yang digali oleh Abu Jahal lawan anak buahnya tadi. Selangkah aja lagi, Nabi itu tecabur. Ditapak Jibril batis Nabi itu. Pak, ditapak Jibril, tapaling. Jar Jibril, "Bulik aja ikam Muhammad ai," jar Jibril. Bulik Nabi kita. Kada tahu-tahu Nabi bulik. Abu Jahal berabah kalau tadi pura-pura garing. Melihat Nabi bulik, bangun. Handak menyasahi Nabi, kada ingat lagi lawan lubang nang diolahnya. Pas Abu Jahal nang tecabur. Nah, Abu Jahal nang tecabur. Itulah Allah kan Maha Kuasa ya kalo, menjaga Nabi kita nih nah. Nah, itu melindungi Nabi kita. Jadi bukan Nabi kita tuh sakti, kada. Tapi Allah yang menjaga, Allah yang melindungi, Allah yang menyelamatakan dan segalanya. Lah, nah. Masuk Abu Jahal ke lubang, "Tolong, tolong," jar Abu Jahal. Hah? Jaka ibarat bahasa Banjar, magin disurung tali, Bapak dan Ibu. Aneh nih, magin disurung tali, Abu Jahal tuh magin bedalam masuk. Hah? Ditabuk kada, ditabuk kada, digali kada, dilubangi kada. Magin disurungi tali, magin badalam. Jar Abu Jahal, "Bubuhan ikam di atas ini bungul barataan. Bungul, kada usah, jangan lagi disurung tali. Kiau Muhammad, coba aja kiau Muhammad, kawanya. Nah, kawanya menolong aku." Nah, didatangi ai Nabi tadi pulang. Sudah sampai ke rumah, datangi. Wahai Muhammad, tu nah, bos kami tacabur di lubang. Tolongi sidin. Ujar sidin, nih ada pesannya tadi sebelum Nabi tulak ka wadah Nabi tuh, anak buah Abu Jahal nih, pesan sidin, tabila ikam kawa menolongi sidin selamat naik ke atas permukaan, sidin bejanji masuk Islam, membaca dua kalimat syahadat. Tulak pulang Nabi. Sampai ke rumah, ke halaman rumah Abu Jahal. Lihati di lubang, dasar ada jua Abu Jahal di dalam. Tolong, ya Abu Jahal, tolong. Jar Nabi, kada kawa menolong nih, kan Nabi tadi kan kada ada kesaktian lah, kada ada kehebatan apa-apa. Cuma itu tadi ada Jibril, nah itu nah nyaman. Jibril ada. Jar Jibril, Muhammad, surung tangan ikam. Surung tangan ikam nah ka lubang tuh, kena aku manapak burit Abu Jahal. Nah. Jadi Nabi itu kisahnya aja menyurung tangan. Ditapak Jibril burit Abu Jahal dari dalam lubang. Puh, ja. Kaya bola pingpong. Nah, tanaik kaya lagi. Naik. Nah, selamat Abu Jahal. Nah, jar Nabi. Kaya apa Abu Jahal? Masuk Islam? Oh, jar Abu Jahal, haza sihrum mubin. Ini sihir belaka. Nah, dipadahakannya sihir pulang. Nah, itulah Abu Jahal. Jadi Abu Jahal ini, Bapak dan Ibu, contoh manusia nang kada menghargai, ya kan, jerih payah orang. Nah, itu kada menghargai gawian orang. Nabi kan sudah menolongi, kada dihargainya. Nah, ada ja kalo manusia di dunia ini kaya itu jua. Orang sudah tuhuk menolong, ya kalo, membantu, tetap kada dihargai. Tuh. Jadi Allah tuh ingin menampakakan di dunia ini ada Muhammad, ada Abu Jahal, ada kebaikan, ada kejahatan, gitu. Ada lambang surga, ada lambang neraka. Nah, itu pang. Jadi kaya Abu Jahal tuh sudah tulisannya sudah kaya itu. Jadi kaya apa aja Abu Jahal tuh tetap kada Islam. Lah, nah, kada Islam Abu Jahal tuh. Nah. Dan dari Abu Jahal ini jua menurunakan Yahudi itu, ya, dari Abu Jahal ini pang lah. Bubuhan Yahudi itu. Nah, tapi Bapak dan Ibu, sekali lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada pernah dendam biar dibunguli, diculasi oleh Abu Jahal. Itu lah, itu luar biasa. Itu nang dua buting kisah. Ada lagi kisah nang lain. Nabi Muhammad ikut perang, perang Uhud. Nah, perang Uhud lah. Itu perang Uhud tuh kalah tuh, umat Islam kalah. Sampai paman Nabi yang bernama Hamzah, Hamzah bin Abdul Muthalib, itu ditombak oleh Wahsy, namanya Wahsy. Wahsy ini suruhan lah. Nah, suruhan dari bini Abi Sufyan. Itu dendam lawan Nabi Muhammad. Nah, lah, Hindun namanya. Hindun bini Abu Sufyan. Nah, Hindun ini menyuruh Wahsy maupahi, kalau kawa menangkap dan membunuh Hamzah dapat sekian emas. Jadi Wahsy ini kan mendengar iming-iming emas tadi, ya, beusahanya dalam perang Uhud itu kawa menangkap Hamzah, paman Nabi ini. Hamzah bin Abdul Muthalib, paman Nabi, ditombaknya, roboh, jatuh, mati. Imbah mati Hamzah tadi dibedah dadanya oleh Wahsy. Imbah dibedah dadanya dikeluarakan ucus-ucusnya. Nah, ucus-ucusnya apa nih di dalam parut nih dikeluarkan, hatinya termasuk, imbah itu dikunyah, dikunyah pulang hati Hamzah tadi oleh Wahsy, dimuntahakan. Coba jahatnya lah Wahsy tadi atas upahan Hindun, bininya Abu Sufyan. Mati tuh. Nah, itu umat Islam kalah karena Hamzah ini panglima perang. Paman Nabi dan panglima perang. Dikenal sebagai belindung. Jadi haratan Hamzah lengah ditombaknya, roboh, mati, dibedahnya dadanya, lalu dimakannya hatinya, dikunyahnya. Ya Allah. Lah, luar biasa. Jahatnya Wahsy tadi atas suruhan Hindun, bininya Abu Sufyan tadi. Nah, itu perang umat Islam lawan kafir Quraisy, umat Islam kalah. Sampai Nabi Muhammad, Nabi kita umpat perang di situ, kena tombak jua mulut sidin. Mulut Nabi itu kena tombak, gigi sidin patah dua bilah. Bedarahan, mulut Nabi tu bedarahan. Ada sahabat nang malihat sambil perang mambisiki Nabi, "Ya Rasulullah, doakan kepada Allah orang nang melukai pian tu nah supaya inya celaka, supaya mati, supaya bedarahan. Doakan lawan Allah, doa pian kabul." Apa jar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab? Jar sidin, "Aku diutus bukan untuk mengutuk seseorang." Coba. Aku diutus bukan untuk mengutuk seseorang. Kadada mendendam Nabi. Nah, ini nang ngalih banar akhlak nang kaya itu lah. Nah, itu. Kalau kita, musim pemilu, musim kampanye, lah. Tuntung kampanye masih haja kada berawaan. Tuntung pemilu kada berawaan. Ya kalo, bisa nih, coba nih nah. Siapa nang menang, siapa nang kalah nih nah. Lah, ya lo, bisa aja kada berawaan. Gitu. Merasa tinggi asalnya, lalu kadada lagi jabatan. Nah, belum tuntung musyawarah, belum tuntung rapat, bulik dah, bukah. Nah, itu. Seharusnya tuntungakan, kalau sudah hati rela tu kan sama-sama sampai tuntung. Ya kalo, hanyar bulikan. Ini kada. Orang hanya pembukaan, bulik sudah. Itu berarti kada kuat lagi hatinya tuh untuk menerima kenyataan. Inya tuh kada jadi ketua lagi, ya kalo? Itu. Nah, kada jadi pemimpin lagi, lalu bulik. Nah, itu pang lah. Nah, seharusnya kalau orang ikhlas kada kaya itu lah. Nah, jadi kadang-kadang itu kada kawa mehilangakan dendam. Itu, mehilangakan dendam itu nah, ngalih. Nah, ya tadi. Kalau Nabi disuruh oleh sahabat supaya mendoakan lawan Allah supaya celaka yang mencelakai Nabi ini. Jadi jar Nabi menjawab, "Aku diutus bukan untuk melaknat, untuk mencelakai seseorang." Coba lah. Nah, kalau kita, orang tuhuk menyakiti kita, lalu nang menyakiti kita tadi diberitakan, diinformasikan lawan kita mati atau kecelakaan, kita mendangar apa jar kita? Hapus jar kita. Nah, misalnya lah. Nah, itu berarti kita masih dendam. Nah, ini nang berat, ini nang mehilangakan nang itu nang berat lah. Nah, jadi kita berusaha lah untuk memiliki akhlak yang mulia seperti akhlak yang dimiliki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyampaikan dakwah Islam, kisah lain lo pulang di Taif. Ternyata Nabi bukan diterima di kota Taif. Kada diterima, sekalinya Nabi dilempari lawan batu, dilempari lawan kotoran binatang sampai bedarahan awak Nabi. Abu Bakar As-Siddiq menangis. Lalu malaikat penjaga gunung di Taif tu, malaikat nang menjaga gunung di kota Taif tu menawarkan lawan Nabi. Apa jar malaikat penjaga gunung di kota Taif tu menawarakannya? Tawarannya, "Muhammad, tabila ikam maijinakan nah, aku gulung gunung ni, aku gulung, nyaman bubuhan penduduk Taif ni mati semuaan karena mahina ikam." Lalu Nabi kita menjawab, langsung aja, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ampunilah masyarakatku ini nah, kaumku ini, ampuni karena mereka belum tahu, belum paham apa yang aku bawa. Coba. Nabi kadada menjawab, kada usah, kada jua. Langsung, "Allahummaghfir liqaumi." Ya Allah, ampuni kaumku, ampuni masyarakatku, ampuni umatku. Fa innahum la ya'lamun. Karena mereka belum tahu. Nah, itu Nabi kita, coba. Jadi Bapak dan Ibu, orang nang membenci kita, itu inya belum tahu. Orang nang membenci kita itu belum tahu. Nah, lah. Nah, kalau sudah tahu, kada membenci lagi. Makanya kan tak kenal maka tak sayang. Kan ada lo pepatah kaya itu kan, tak kenal maka tak sayang. Jadi kalau kita kenal sudah, insya Allah sayang. Kada lagi benci. Jadi orang benci itu karena inya kada kenal, kada paham. Nah, itu lah. Kaya ulun nih beceramah apa, bagi nang kada paham bisa sarik. Ya nang sekalinya handak bulik, sandal guru hilang. Nah, sarik inya. Nah, inya kada paham. Ya lo, jar ulun. Munnya kawa, jar ulun kan gitu. Ceramah nih misalnya, munnya kawa jakat itu bariakan lawan fakir miskin, tapi nang sembahyang, nang kada sembahyang jangan dibari, jar ulun. Sekalinya hilang sandal ulun. Rupanya tuh nang kada sambahyang tuh inya kada paham lah. Nah, inya kada paham. Jadi nang kada sambahyang tuh sarik, hilang sandal ulun. Nah, timbul bulik kada basandal. Nah, itu. Tuh kejadian kada paham tuh lah. Munnya paham kada apa-apa. Oh, bujur aja sidin kan, supaya kita ni nah insaf. Ya kalo? Supaya kita ni jadi urang baik kan itu. Itu kalau paham. Munnya kada paham, tersinggung inya. Karena inya kada sembahyang, kada dapat jakat. Aduh. Di Anjir ulun pernah ceramah jua, di Anjir, lawas sudah, lagi masih sekolah, Pak. Pak Supiadi, masih sekolah ulun. Nah, masih PGA ulun, diundang ceramah di Anjir. Ulun ceramahakan tentang nang buntut, buntut nalo. Ah iya, dasarnya pian sakali tuntung ceramah di Anjir tuh hilang sandal ulun, dasar hilang, aduh. Ma ulun panitia abut ai mencariakan sandal gasan bulik. Itu. Jadi aduh. Jadi itulah pengalaman hidup kita, tabila urang kada paham, iya itu, tabila urang kada paham, dimusuhinya kita, dibencinya lah apalah. Itu karena kada paham, ya kalo? Nah, gitu pang, kada kawa ai lah, ada nang kada paham. Nah. Ulun ni maaf nih, pribadi ulun ni pegawai administrasi misalnya di IAIN Antasari itu, administrasi tata usaha lah, lawas ulun berapa, labih 19 tahun lah. Lalu ulun sudah 4 tahun yang lalu mausul pindah jadi dosen lah. Nah, waktu ulun handak mausul pindah jadi dosen tuh dihalangi kawan. Nah, itu. Dihalangi kawan. Jadi ada nang memadahkan, inya tuh ja kada bisa mengajar apa aja. Apa diterima aja pindah ke dosen jar. Nah, itu satu. Yang kedua pulang, inya tuh belum sampai umur 50 ja. Bujur pang. Ulun waktu mausul tuh 48 hanyar. 48 tahun umur lah. Inya tuh kada sampai 50. Peraturan rektor IAIN, administrasi handak pindah ke dosen itu harus umur 50 tahun. Tapi banyak poin-poinnya. Poin 1 50 tahun, poin 2 harus S2 magister. Nah, poin 3 bisa bahasa Arab. Bisa aja pang lah. Poin 4 apa kaya itu kada ingat lagi, lalu ada poin 6. Poin 6 Bapak dan Ibu, ini nang kada dibaca ya kada paham tadi. Di poin 6 itu segala persyaratan yang lima di atas diabaikan bila pihak fakultas memerlukan. Nah, ada itu. Ini bicara peraturan Pak Usup lah. Nah, itu. Pak Usup itu tahu aja peraturannya. Nah, jadi kaya itu. Nah, poin 6 tuh kaya itu berbunyi. Persyaratan lima di atas diabaikan bila pihak fakultas memerlukan. Coba. Dihalanginya ulun supaya kada diakui pindah ke dosen tuh dihalanginya. Tapi berkat kita berdoa lawan Allah, kada minta lawan inya kan, mintanya kan lawan Allah. Bawa tahajud, saban waktu berdoa, ya Allah, mudahan hamba ni direstui, disetujui oleh pimpinan, kawa pindah ke dosen kaya itu. Minta doakan lawan anak, minta doakan lawan bini. Sekalinya takabul, datang SK tahun 2014 bulan Ramadan. Ulun sampai ini ingat ada SK-nya. Tahun 2014 bulan Ramadan kada sehat, garing, pian garing aja garing. Tuh bulan Agustus garing, garing bulan Agustus. September kada baik jua, Oktober kada baik jua, November kada baik, Desember mati. Hah. Coba, kada mendoakan pang ulun. Itulah kenyataan. Kawan ulun nang menghalangi tadi. Nah, macam-macam caranya inya menghalangi ulun. Sekalinya bulan Desember 2014 mati. Sakit hati rupanya. Ulun takabul kawa pindah jadi dosen tuh. Lah, nah. Lalu matinya lo dihabarakan tuh, sakampusan tuh tahu inya meninggal. Siang meninggal imbah bada hari Jumat, hari Sabtu disembahyangakan, dikuburakan. Tulak ulun, tulak ke sana lah. Nah, di Anjir itu rumahnya. Tulak ulun ke Anjir. Memimpin tahlil ulun. Meimami sembahyang jenazah. Nah, itu. Bingung kakawalan, mau ustadz nih jar. Makanya mahalangi jar, datang aja jar. Nah, ya bausahalah kita jangan dendam, kan kaya itu. Nah, itu pang maksud ulun tuh kan kaya itu nah, kita tuh contohnya lah. Jadi kadada apa-apa kita, biar inya mahalangi ulun, inya mati, datang aja ulun. Itu lah, ya kakawalan mau ustadz nih jar. Hakun aja datang, makanya mahalangi situ aja, lawas banar sudah mahalangi situ. Ya. Jadi kita kadada halangannya itu, ya kan? Nah, itu. Nah, bausahalah walaupun misalnya ada aja masih sedikit gerigitan misalnya lah, apa kada apa-apa lah. Yang penting jangan mahalangi kita untuk silaturahmi. Nah, termasuk untuk apa namanya fardu kifayah itu jangan ada, jangan ada mahalangi. Nah, lah. Kaya itu pang. Nah, karena tuh bila kita kaya itu jua berarti kita sama ya Abu Jahal, sama Yahudi kita lah. Nah, jadi jangan itu. Kita handak masuk surga. Nah, handak masuk surga. Yahudi kada, Abu Jahal kada. Jangan dituruti itu lah. Nah, itu. Nah, itulah sedikitlah pengalaman pribadi lah Bapak dan Ibu. Nah, jadi yang pertama tadi lah ada pemaafan. Nah, itu. Ini menurut Imam Al-Biqai tadi. Nah, nang kisah sapi itu lah. Makanya namanya Al-Baqarah, artinya sapi surah nih, surah Al-Baqarah. Nah, jadi pertama ada pemaafan dari Allah. Dimaafi. Jadi kada boleh kada dimaafi lah. Nah, jangan kada dimaafi. Kaya apa aja orang tuh anunya, culasnya kita maafi lah. Nah, karena Allah Maha Pemaaf. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Nah, lah itu. Allah aja Maha Penerima taubat ya. Nang kedua, Bang, adalah nikmat penjelasan tentang siapa pembunuhnya. Nah, itu nikmat jua. Allah kaya menjelaskan siapa pembunuh sebenarnya. Padahal keluarganya jua membunuh. Inya handak dapat warisan bedahulu, dimati inya, kai nang sugih nih. Lah, kai nang sugih nih dimati inya bedahulu supaya inya dapat warisan. Sekalinya sapinya habang kuning kaya emas. Nah, orang melihat senang. Itu Abu tai mencari sapi nang kaya itu lah, inya jua betakun, bubuhan Israel nih ketuju betakun lah. Padahal kesimpulannya inya betakun banyak tuh kada handak melaksanakan perintah Allah. Tapi karena inya handak tahu siapa pembunuhnya, bausaha semaksimal mungkin dapat jua sapi tadi. Lalu sapi tadi disembelih, imbah disembelih, ya dikuliti apa dimakan. Lalu buntut sapi, buntut sapi, ekor sapi tadi dipotong, ditatak, imbah dipotong atau ditatak tadi dihambatakan lawan mayat tadi. Imbah dihambatakan ke awak mayat, hidup mayatnya. Setelah hidup, bangun sidin. Nah, inilah mukjizat yang diberikan Allah kan kepada Nabi Musa, bisa menghidupakan orang mati. Hidup. Lalu sidin tadi disuruh menunjuk nang orang bebaris, keluarga nang bebaris tadi ditunjuk, siapa pembunuh pian semalam tu, nah siapa? Nah, jar sidin meitihi bukul dulu. Sudah diitihi sidin, langsung tunjuk sidin, ini jar sidin urangnya nah. Nah, lalu ditangkap urang ah. Nah, itu. Nah, itu mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Lah, luar biasa. Nah, itu nikmat tuh. Tahu siapa pembunuhnya, nikmat jua, artinya anugerah Allah. Kawa menghidupakan orang yang sudah mati. Lah, nikmat jua, luar biasa. Imbah sudah sidin menunjuk si A nih tadi pembunuhnya, bebulik pulang sidin, mati ya pulang. Mati. Jadi sepahadangan, sementara mencari siapa pembunuhnya aja, itu aja. Kada hidup belawasan, kada, bebulik pulang sidin mati. Nah, lah. Cuma kita lah, karena itu zaman bahari kita kada sampat jua betakun ya kalo, apalagi kita nih bubuhan Yahudi gin kada sampat jua betakun lawan sidin. Maksudnya betakunnya nyaman lah mati itu nah, kaya itu nah. Makanya kira-kira nyaman pang mati nih, makanya kadada nang bebuliknya pinanya nih. Nang mati-mati nih kadada nang bebuliknya. Pinanya nyaman. Aduh. Nah, Bapak dan Ibu, itulah apa namanya tadi, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nikmat pertama Allah memberikan pemaafan, nikmat yang kedua Allah memberikan penjelasan siapa pembunuh orang tua yang sugih itu lah. Nah, nang ternyata ada di keluarga itu jua lah. Nah, kawa mahidupakan mayat ini untuk menunjuk siapa pembunuhnya. Nah, itu luar biasa lah diberikan oleh Allah kepada kaum Yahudi. Untuk, ya, ini untuk menggarisbawahi, nah, menjadi catatan kita, ingatan kita bahwa mereka dikecam dengan dua macam kecaman. Pertama, sikap tidak sopan dalam tuduh-menuduh lah, dan pelecehan serta penundaan pelaksanaan perintah Allah. Wah. Jadi seolah-olahnya kada bersalah, saling menuduh, ini membunuhnya aja, ini jar sikung ini, jar sikung ini, betuduhan. Padahal nang menuduh itu ya tadi maling bakuciak maling lah. Nah, maling teriak maling itu. Nah, itu ngalihnya kita nih. Nah, itu apa namanya, sikap tidak sopan. Kedua, ada pembunuhan yang terjadi. Ya kalo, akhirnya pembunuhan yang terjadi. Pertama kada sopan, kedua pembunuhan. Ya, sebenarnya jangan sampai terjadi pembunuhan. Ya itu tadi, kita nih nah, ada masalah, ada kada cocok, jangan sampai bahualan, bahualan tuh lalu bamusuhan, lalu bakalahi, lalu babunuhan. Jangan itu. Itu dilarang oleh agama. Jadi kita berbeda pendapat kada apa-apa. Kaya sembahyang nih nah, ada nang bausalli, usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar, sah menurut Imam Syafi'i. Hah? Ada jua kada bausalli, langsung Allahu Akbar, sah menurut tiga imam. Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Ahmad bin Hambal. Kada bausalli ya. Kaya itu, jadi kada apa-apa, yang penting sama-sama sholat. Yang salah kan nang di Pasar Tungging tuh kada sholat tuh, nah, lah. Kada sembahyang, apa lah. Nah. Tarawih ada nang 20 rakaat, ada yang delapan rakaat. Jangan saling menyalahkan. Silahkan, ya kan, monggo. Nah, itu. Nang salah tuh nang kada betarawihan. Sembahyang subuh bekunut. Alhamdulillah, dua rakaat subuhnya bekunut, insya Allah masuk surga. Sembahyang subuh dua rakaat kada bekunut, insya Allah masuk surga jua. Ya kalo? Nang kada masuk surga, nang kada sembahyang subuh. Kan itu. Nyaman itu lah. Jadi kada tapahual. Hari raya Muhammadiyah misalnya bedahulu hari Senin, isuknya Selasa NU bahari raya. Nah, ya kada apa-apa, yang penting sama-sama hari raya. Kena ada lagi An-Najir, hari rayanya Rabu. Ah, uma. Ada nang bedahulu pada Muhammadiyah, tarikat Naqsabandiyah. Nah, di Padang, Sumatera Barat, bedahulu Minggu hari raya, 4 hari Indonesia ini hari raya, hebat banar. Ini bubuhan nang minta sedekah ketuju. Lah, 4 harinya minta sedekah. Ayo situ, ambil hikmahnya aja ya. Nah, iya lah, biar aja itu lah, masing-masing ada pendapat. Nah, jadi kita kada perlu bahual. Tabila bahual, kita jua nang rugi. Nah, tabila bahual toh, kita jua yang rugi, apalagi bekelahian. Bahari, maaf, ulun mendangar toh, bahari di Halabiu tu nah, bebeda Muhammadiyah NU. Wah, itu, iya nang pian kesesarikan, baik Muhammadiyah atau NU, nah siapa nang kuat? Misalnya nang kuat NU, orang Muhammadiyah ini dirandamnya di banyu, dipiciknya sampai mati, coba. Itu bahari, belum zaman kemerdekaan, belum. Sebelum tahun 45. Nah, itu. Urang NU ini dipicik jua di sungai di Halabiu itu, dipicik, nah, kepalanya ditindih sampai mati. Nah, itu karena menganggap ini sesat. Nah, ini salah, amalnya salah. Nah, itu. Wayah ini kada ada lagi di Halabiu itu, kada apa-apa lagi, kada tapi bersaing lagi. Kenapa? Anak urang Halabiu ini, nah, anak tokoh Muhammadiyah lawan anak tokoh NU ini bepacaran, kada kawa lagi dikawinakan ai. Akhirnya kan bekawan. Nah, itu. Iya kalo, ini tokoh NU bisi anak bebinian, ini tokoh Muhammadiyah bisi anak lelakian, bepacaran di sekolahan, dikawinakan, jadi tagabung dua. Lalu ngarannya Munu, apa supaya ngarannya Munu, Mu tu Muhammadiyah, Nu tu NU. Nah, itu. Itu kada. Nah, jadi kan Kita ini harus luas wawasan lah. Insya Allah kita bila luas wawasan kada mahualakan. Dahulu bahual tadi sampai dibunuh. Coba, luar biasa lah, karena dianggap bid'ah, dianggap syirik, dianggap sesat dan sebagainya. Nah, wayah ini sudah terbuka lah, sudah terbuka, jadi kada terlalu lagi ketatnya itu. Walaupun sedikit-sedikit masih ada pang lah. Nah, itu gesekan-gesekan. Tapi makanya umat ini harus kita berikan wawasan, pencerahan supaya umat ini kada fanatik buta. Nah, lah, kada fanatik buta, kada saling menyalahkan. Nah, kira-kira ini dulu, kena pulang kita sambung lah. Nah, sebab tuh bila ditarusakan nih sampai jam 9 gin kada tuntung lah. Nah, dan ini bagus nih, ampih kita penasaran kalau jadi malam Sabtu kena datang pulang kan gitu lah. Nah, tapi bila orang kada penasaran kada datang lagi. Dah, kira-kira ini demikian. Nah lah, Al-Fatihah. A'udzubillah.